por el medio un poquito más fotos, ¿vale? Pero vente bacán. ¿Se ve? Sempre eleganti ustedes. ¡Ey, mis niños de corazón morado! Así se reza con los pies, hijo, así. Siempre de frente, ¿eh?
del frente, la puntita, una mitad del frente. Coge de la izquierda. Siempre de frente. Eso aquí no es para mí, no, hijo. Bueno, el sitio, hijo.